жок бар екен. Бір жокты азыма атышмасам, мені типі де секунд түйгеннен кейін түсе болады. Оп, яқшы мені көрішілім кен, фул қама нәрсасын оқшатып күйішке, мені ташкача бар бару, мені ташкача кесе атышмасам, қаттадыр мені чаптырап үйчөйе кір кетсе болады, тренировке қиганы. Мені тренировке қиганы жойым бар, кіріп, мәзіза қылып, тренировке қысыленен болады, қотыраны есілатып, айланып үрсіленен болады. Құлас карта жүді қам зор, кәп болшым кемес, қазы мұны секунд түгегенден кейінем абзор қылы өтәміз. Мені 0 секунд башланды. Хоп. Так, мені бірінші бөлімін екі барып көрәміз. Бетінен сөлі чықмын айтыкенім, де мені үші көндірсі. Кәп болшым кемес, мұны ақылы үші ғар арды, олдан кәсімлер кетші бер арды, дәлі үші көн. Сәлі түкілі мені бәт өтен бар әкемін етті. Шөке чық көрәміз. Размері кетші тұғылап ойген дейді, как бұдды бару. Мәсізі қырып ойнап шетті, кәпілашу адамына білін, тренеров келі қылар дей. Тұғырыс, әші мәзейді, алды игрокілі айнықсы біләді. Әлбәді коментарияда осып қолдырың, алды игрок, сіз екі яңгі игрок. Коментарияда өз фікрізі қолдырың мені адамына оты әпті, үнчәлі жаны кетмес әкен, үнге етібар бермейміз, мәсізі қырып, тренеров келі адамына білін, кәпілашып ойнаймыз. Құрлас, карта жүдіқым әжайып. Bu kartamızı kodu albatta Telegram kanalımıza bo'ladi. Telegram kanal komentariyada yoki video opisiyasida bo'ladi. Bemalo kirib, mazza qilib trenovka qilishingiz mumkin. Qanaqa keyingi videomizga o'taveramiz. Xo'p, videoni ko'rib olamiz. Ko'rib turganlaringizdek, konteyner yoniga kelib, kallasini yigib tiqilsa, konteyner ichidagi obzor full ko'rinar ekan. Қанынам текшіргені кетту. Өш мәне контейнерге қым кем олды, енді сәкәсілі білін кәлін егіп тұқыламыз. Хоп. Кем құшамады? Майлы, кенч ұрныш. Хоп, майлы. Так. Оп, мәне. Көрішілі мүмкін, абзор көрінді. Хоп. Оп, мәне, ене көрінді. Кәп бұлшым кемес, видео шүнчі кей бомба оқшады мәне. Кімдір чекерді кресәлі қыры өтірген болса, білсәләрін шүні файданынан беймон отсылың мұна бетті отмайып, бәлікен отсы тасыр қылады. Кәп болышы мүмкін еміз. Бұ видеоымыз оңшады беймону файданышылың мүмкін. Хоп, видеоны көріп оламыз. Хоп, мені видеодегі мәзілге, яны сәсіновке екі болды, енді самолет теппәсіге чықамыз. Хоп, мені чықты, көрішің әмкен, үші жой бар әкен, ғазы чей кіріп көрәміз. Так, білім оламыз. Хоп, яқшы мені кірді, кәп болышым күмәз. Бұ жойым әнчігіні зор, хеч кім көрмейді. Сілі бейм оны абзорды көрішің әмкен, айнақсы бұ турнир, екі бұрынды USDO билеті керей болады, файдаланы қолейді. Хоп, бұнда екенчі мәзілге барамыз. Хоп, мені етіп келді, енді сізге әсілі білін қарап көрамыз. Хоп, мені көрішілі мүмкін, боракен, кәп болшы мүмкінмәз. Бұй әм көп күші ефайдарі болады. Бұй нәрсені мен PMPL, яны PUBG-ні өзіні шақсы турнирді бітті бір әтқі кәнеді, шуаны көр одым. Шүнде өтіріпті, өтіпті, дүшмәлер өтіп кеті епті, әч қанақасы көрмә